tapaw ti bantay na isa at ti krus anak kasbuta itito ayatek kay di krus nagyanan ni Jesus kay jay nakay di manlubog ayatek day di krus ni Jesus aginggat bumusay tuy ang esku kumpetak iti krus ni Kristo ket balangatan na duti ako ti krus ana punno ti uyaw ti lubong ngem nakastas daan unay kanya kay jay napasag ti kordero ti Diyos tapno to'y biyag ko't masubot ayatek day di krus ni Jesus aginggat kumusay to'y ang eskul kumpetak iti krus ni Kristo ket balangatan na tuti ako manipon ijay krus jaktun kalipatan tay jay inted na tinamnaman intondom tingtial daw aya ay ni Kristo jay gloria aya banakto ayatek day di krus ni Jesus aginggat pumusay tuy ang eskul kumpetak iti krus ni Kristo ket balangatan